Trewe baroto yugo faude. Trove watra na gorombe di maisa. Trove watra na gorombe di maisa. Mama no mandiwe. Goro no mandiwe jiwiwanu. Trove watra na gorombe di maisa. Trove watra na gorombe di maisa. Mama no mandiwe. Pañao de cambio, vino maco, jengeloyo, vino maco, mami nene servisa bita ki fama libita, vino drotuego, vino maco. Paño de cambio, no maco, yengeloyo, no maco, mami nene servisa bita ki fama libita, donde duego. Sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Yeah, vaya sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Odi les peki graag na nga sa kafasi. Me baro di met tapo di jini wabigis masa dalo tu na nga les peki na nga sa kafasi. Ik heb een beetje problemen hier met mijn scherm. Zo kom ik het op aan. Kan je dat takpure even maar adapteren. Maar wat liever doen, maar ik kan niets anders doen dan ablakamat. Dat mensen kom ik hier. Ja, zo kom ik even komorobo. Nee. Maar ja, mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. Les peki grani na sa kapasi. Ik ben iemand aan de dag. Vandaag is zondag 18 augustus 2024. Mensen, odi, dit na program Akovo na Wisani. En tide wordt tak abra des masa ishisa yere. En ze is very mensen. Bebar odi inane panane pata obia garo kovo kaba profe. Mi piki fu busi, mi piki fu liba, mi piki fu loktu, mi piki fu sabana. E baro di jini wan bigis masa dalo tu tena de wansa sabana fu mama sei papa sei tena de wansa bede before ina katibo before katibo baka katibo en ina katibo odi en me bar odi ji wala mala san de konfo de bigis ma funu san charuko acha program akovo na wisani fada op na tes a TV a radio a telefoon me baro ala mala wan bigi odi mensen odi me bales para pena sana ko de wan bigi odi les peki grani sabwa Paran. Nanga sakafasi. Desmana pena para. Mevrouw Patsi Perotti mi mangaro. Vinda vient kap kilometer 38. En alles mana pena para we bar odi pe para busi bigi pe para busi tapu pe para liba bigi pe para liba tapu. Me baru alas ma wa bigi odi anga de kovu de obia de yoka. Odi mensen. En desmana pena pan Monica. Dat pena java weg toe, dat pena java weg, familie komen, bekker, alles maar, len tutu, dat pe alles maar, dat pe, angeles maar, dat pe tapu, Lady Dorp, odi, committee, alle pres, dat pe committee, Pondbuiten, Vredesroomweg, Abraham Zegen, Van Kallenweg, Livorno Steek, Rango Passie, weggerak, alles maar, dat pe, bar, odi. Tena ipara mai abrap broodje da pella les smerape en binnenstad odi. En me bales ma bada fraskuana odi Celine, Veroniki ang Emma Orlando odi. En dan ga ik richting Nederland da pena. Zwolle, Amsterdam, Rotterdam, Utrecht. Arnhem. Kaya mi pagkita prespide. Zuiden da pena Duitsland. Mi pagkita para pena odi. Ang ades para pena ini Bembre. Odi. En me bales maar pena ini België, Orlando, Dappek, Patrick, Katrien.
Anga de alla malapa Consuela, alles malapa odi. En mijn bal is malapa in Frankrijk. Mel zanga de pikiveng odi. En mijn meisje daar zo ook. Maar ik geef odi. Les peki anga sakabasi. En mijn balabra die zit op Julius. Dat in Zweden odi. Nang je vrouw. Les peki anga sakabasi. Anga aneef me Fabian odi. Anga des masa menokane uno nemi kwala mekalwan tune. Anga uno jaru subrara. Na so lees bekade. Men odi. En me was terwa bigi sisa sa tapwa bigi yaris. Woensdag sa pesta Johnny John. Usabe tok de alla de ane missed one day. Tapa program ako voor Wisani. John. Odi van de ver dapena ini. Aan hem. Abe tapu sa wa bigi yari. Ang aprisirima, awakabong, aprisiri. Ibasta, bika. So, mama na nga papa, na nga sisa, na nga nekis, na nga nefias. Ko festering, festering, jase, ano festering Jody John. Want wala masap Jody John. Alisa dem. Gefeliciteerd en nog vele jaren na deze, ja. En kom heel gauw ook beter, ja. En alles maar sabi afira sa afgelopen dag. Me was teru tuero, nom jaru ser, me was teru tong. Respecti na nga sakabasi. So, en es masada sabi de lobby wan na atose en na oso sa siki ko esi baka na de lobby wan funo. En de wan sa chani lobby wan kwa sabana. Ik condoleer u allemaal van hieruit. Ik ben niet met onze Ginovian. Obia mag Ginovian. Katasi obia. Mopofu. Para. Tena committee kauna. En na obia di sa voor lasman om yabeng. Na wabeng. Na tata lemeng. Lena bubadisi. Alo taka mabeng. Alemeng. En na obia di sa voila mala. Uma gebruiking. Maar niet te gebruiken. Niet te veel gebruiken. Ja. Of niet. No misgebruiking. Ja. Zo mensen. Lafu moest de altijd. In alibi altijd lafu moest de. Omdat zij de braas is. Maar tegen wat hoor je zo. If Allah lazy days, don't want swear, wow, selfish. San go this, that they go. Look sonte asa moest de asa na tutameke. Dat sonte no ma cheche, wishi wa cheche. Maar dat kan je niet veranderen, want dat zo atameke is verstand toch. Dat in musu. Paretake, ina musu kis o wan soort fasi. Omdat zij de mos do so da blakasan ik ben. Dat omdat zij de so lazy na pasifu you deso en so lazy na sonte na sansa familie doen na fesi. Dat sonte pasifi deso. Maar unom kisa tibron teke de en lafu en chaprisiri ko insre because no one's man no chaprisiri you must appreciate. En samote branches is olobus refu. Branches refu. Wis sane, wis otranga sonten. Misabi sonten. Atranga. Ano sonten. Ala lisa tranga. Zolang you no feti en ego. En alas masa aptide. Kotak de tak de libi ego boom. De nya de dringi ini wansan sarewani. Dat mag dat. Inoban doen note abrasa nati. Maar mensen. Sami wantaki. But the wansa even mensen. Of that one. So in askara this. En de boom, ik tap me vast, dan moet je even, dan moet je recorderen zo. Ja mensen, aso. En doordat jullie bij deze, no beneden wat trouwen, no ap atibrota pot trouwen, omdat jullie bij no delijk voor ade. Want zo'n tesote, sabi, voor as malibis doen, en kan go bepaal as God, make verschil tussen jullie bij en atras malibi. Nee, doe dat nooit. If you do that, je kies probleem na je schrijven en je kies probleem en soorten je hari kon negativiteit kon uittappen en een negativiteit kan make dat je go make sari you na de piki na de grand piki sai waka kom. Omdat zij branche sa ina libiditi ina grond tapu disi wilibisma o altijd even tango schrijven. Ik kan looking allerlei wan feti de allerlei trouwen prebasi overtrouw allerlei trouwen manipuleer trouwen en allerlei si jugu de. Asolibisma pote. Ano na tapon. Asolibisma pote. Brana sisa. Adido mi ontegu jabra na sita ki. Ule klibisama abi altijd breiti anga vrede ng usreti. Omdat zij de brana sisa. Teyu abi furu sari in you. To? Sonte afa asari ne ano you wane sonte na
Sani desan da you, konfo, yoka, sa e chasari kon bika sonten, ano so leisi alibi fu yumus dem. Ano so you pasi de. Ma sonten na sani sa libisma chakon, en sa libisma kade senkonji you, en sonte kade ino safa yu waka yu pasi. Dan yu abenasari, en sonte you no man sabi sa yu musu du bikasi ye kis walo boskopu, ma le boskopu yu ne konsta en sonte ino sab noti abra konvo, abra yusrevi. En a bigi sani na asan tu taki braranga sisab, yu lek libisama to bra sisab, yu musu abi dis in you. You must bribi in you srevi. Ibasta. You must lop you srevi. You must brasa you srevi. Ina elefam taki inam luku trawa im luku you srevi sa you kameki ji you srevi. Ma sonte vilibisma lobi go luku sa watrawa kan jideng. Sa watrawa kan yebdeng. Ma den srevi ne suku yebde srevi. Ibasta. Da fa you lek libisama. Yo breiti yo lafu. En fa yo waka you pasi. Want yet you want taki mi smamush yep me. Smamush yep me because mi no ma yep mi serevi. En te yetak you no ma yep serevi. Because no porque sa eta ino ma yep. Ima yep serevi. Ma sonte wilibis mano wando muiti. De wa alasa in de anu. Alasani. En sonte you wani sonte ma sonte ye gwa famiri en daarom sonte ano ala famiri na boom famiri. Ano ala mama na mama. Ano ala papa na papa. Ibasta. Omdat zijde, ama appa kan wishu, kan tagmo van ay tapu, kan do ala sosani, en dan de staan dat hij tjaf vio. Eigenlijk die mi wotak abra vio, mami tak, mi ap 2 video of 3 video abra vio. En dat die nou een verversani te you ma you pa of suma poti mo vai tapu. Wan luku no bransisa, isa basa di sito. Wis ana you ma wisa you pa. Ma tesma ap tum si tak abra you. Sonte ye fire na you sting. Ibasta, sonte e consolis taki ye kiswa sot idati. Because sonte i kayere i se singi solisi. Omdat ma abi ya in you in den ede en tak abra you. Sonte maka koshi soma sonora de sap you tu. Sonora de sap you baka. Sei. Sonora de sap you pululu. Dada bigi koshi man. Wan libisma moeilijk bralansisa. Libisma moeilijk. Maar wie allemaal libisma, wie allemaal moest libi aan ons schrijven. Maar in vrede, harmonie, zo'n taman, aan een familie, en zo'n ting, aan een man aan een familie. En als dan te weten aan een familie, zo'n familie hebben zo tijd, dat de zo close aan de schrijven, die was dan, en zo'n ding, en meeste familie, de far away de schrijven. Far away. Temtak far away. De normaal kost don taki. Every time de kontaki, 1 of 2 in een echa bruya. Ina bruya dati, echa problema. Ina bruya dati, asansa mus lusu ina famiri, ne lusu. Ina bruya dati, ala sotu negatief e wakako. En dat ano wasani sa wile ki libisma wani in wan famiri. En dido, nanatata jiwi alasma konvo nangayoka. A dido bitaki wala mala obiasama. Because iniwan konvo sa nanatata sen konji yu. En iniwan sama abisabi. Abisabi. En dido, wotak abratoni disi. Smasan shi, smaksaka shi, en smasaka yere, en smaksaka taki. Luku brangasisa. Sonte te you no sab you srevi, you no sab sa you mandu. You no sab sa you mandu because you na cover na you. Dat wat you no sab sa de cover you can do. Omdat zei you no sab you srevi. You no sab te wan convo e wakako. You no sab te wan convo e takanga you. You no sab te ye shi na convo of shi na yoka. You no sabi. Omdat zei so libisma, mine take nonchalant, So libisma ne praxeri abra taki,
moro sande leki libi sama. Moro sande dat soso libis manga meti mikanshi. Je weet dat? Soms mij etaki ja na gewoon schaduwen dis dati na gewoon wansande sankande ano wansane. Mano sade ja so libis ma to bransisa sang matak gevaarlijk taki omdat dat kovo sa abi no kovo sa man taki en daarom je shiden para kares barisi je shiden patere domini je shiden preto tak tak taki de taki bla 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 en je sabe wat ni tele taki de bribis bij zelf dat maar voor so long se taki de man taki de biggest man voor taki blaf dan han de buiten niet usaba película aqui Bransisa. Maar kovo to sadanga son sma de taki mas son tete de waka kontaki alibisma no sabi tak na kovo waka kontaki. Helemaal niet. Omdat die alibisma ne meken druk safe sanga in. En alibisma dat die no sabe schrijven. En dan staan dat die nou biggie problema. Omdat zo'n ting, so leisi was maka waka konta palibisma e akse wansani. De yera libisma e bigita bla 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 e bigita yere so I do this, I do that. Dan plotseling asma refesi e change. Of plotseling asma ataki e change. Masma no abe door dat efsangen. Want in a pisi dat ite asma e change na konvo etek abra fa yoka. Je verstaan? Da konvo e kontaki in a presi fa yoka. Asana ti bigisani a ontwek a drai pasanisi. En asanisi a muy falak fushi. A muy sani fushi omdat zeide Yulek libisma te yusabi dan yusabi no de na abigisma di setaki no de anomi etaki en dati te yusab asarati dat wan taki you de wang nanga konfu dati je verstaan wa luko no desma sa itaki to na desma sa mashi tu je verstaan omdat zeide koutaki iwaka jong waka go na gili to na gili luku jong gili tay jong yere no jong na ingi to abe tay dat im nyama pepper watra to masay do nyama pepper watra da jong skrigita mama ni dusa basa resi omdat zeide na kon fofu jong na konvo fu gili kruderi en a konvo fu jun sor gili tak luku teimi asiso wasa wat e play vergiti wana vergiti e play vergiti to i basta dat tot taki na konvo fu gili man shi jik kopatena buvasi a konvo gili jigili e ai en jigili e mufo fu taki. Wat a piste dati, ano giletak dape moro. A Jesse ataki na mano na konfo. A bigis pa. E tegi jo. La joba, oh my God, ya, mi pergiti. 2 wiki kali daw. Mi belos tu pe prewatra. De shito bransisa. Na konfo gili, to. Abi asabi vem na fuji to anga futaki mas sonte so takando morosani mas na pisi dati a soljo ta kluku so e você brasisa dalam to brasisa sabi taki te one bigisma of te you e takang wasma you must altijd de bay to want you sabi sa yutaki. Iwas da want type sa gili sabi sa ategi jo.
Omdat gili sabi van ade. Gili sabi van SRD. Van de kovo voor ende. Maar if gili no be sabi, toch? Dat gili be waka gwe. Ano bo denk abra noti. En ja furusma. Achibuara. Ja furusma. De branansisa. San abide kafu dati. Maar de no sab de serevi. Want die zo'n tegenstelling dat tegen kota kwadrasma toch. Kota Berto. Si John. Ategi en Berto no sabe sefi. Hey John. Ajes mi shita kyo imi on pepera wa trayon. Ofa. Ja John tak. Ai so. Ta Berto wakagwe. Berto banga to di ano. Berto ba ano. Berto ne deki next moro. Berto praxia inese Berto tak. So mami te asma wasane. Mano so mar. Awan boskopu. Berto cheng, maar Berto ne waka pasi sam waka. E siya lasani law. En saop sa later nga Berto to Francis. Dat mo kono baka to. Met even on samen jinja so. Oh, jinja birin. Mensen binnen me kul Abdul's nom. Maar elk wel. Saop sa later nga Berto to. Ati dis dat to konto. Fa Berto no sabe srebito. Da Berto no de convo obigi sore sani. Fam waka. En so tem Berto apwa convo tu. Sei takaine yesi. Da tawa bakru. Ma Berto ne spangale sati. E era steng. Okay. En e do notisa bigis me tegen. Bam Berto kon siki. Bato longa obia man. Wa obia uma tukande. Da achi no brasisa. Da gono. Da abigis mano obia ite da lukuno. Sonte waka duso ye taksangas me deis masane. Ye deis ma ala so sa ye deis ma. Da Berto oh ja. Sonte yere was met elkaar zeggen. Oh ja, sonte me was mij bakal mine was ba. Da abigis man met dat zei dat was dat abraçar. Maar dit dan sabe abraçar na gewoon na lausa ni kan de me de nero ko bunkare mina be me dan asati. Sei je beter longo na obviasma omdat amanko siki falk. Maar if Berto bing Luku en go denken en go actie sanga de sans heeft sangen en de en move loming en loming move dat tire van de dag aan de beka wa obiasma want if abe achi abigisma sei takanya ne yesi want furu fumbra na sisa we shisani we yere sani we smer sani mo ne du no tangade ala de sanati na sabisa you abi. Na sabisa you abi sa de bigisma of you a giu. And the sanati na wonder sani. What you can snapu de shiwansma. Maar dat seasma de shiwan hipsi blaka man kande of wat visismas namnese of wat uma. En dan te chasanti in het asma dat misschien was maar you know je lukas maar in het doen het maar dat dan een fout in te asma dat wan bigis pe wakana yo misschien no de een vrouw of nou een man integere omdat die zeide na convo fa trasma e so you en you convo e gia ai fushi na mek atrasma sabita e pasa because is sonte to bransisa não asani sasma mus do o wan bosko bus asma kisi o melanga ten mas mane do noti da convo no e consol you tak tegasma tak mi jasa me wakten me waka ate danga en dat is een mooi sani. Maar sonten. Wie braranga sisa.
No yere de sanati. So te wi pransi te praxire asmas dat me asani sa wan loma of asane brokobo of e suku me kwa moni na toso. So they say at the truth dat exact. Want je hebt al een kwakzalver. Zeg, wat kan loon toe? En leksma op dat, ja, misschien zo, ik go was zo, ik doe. No. En zo, en moet je aan boot niet ja zo brasisa. Uno me kies potu, nangas maseshi. En trouwen en convo. Want no, kote kabra dise. Ricardo Pocastrati opa guadoro sine oso e alaka praso seidu da snapu da ma wakako da mate tak Ricardo yere no mi pikin yum go poti wan tangi so wan presi na te pota pangi atangi to den wasi wala kondre watra Mateo wasa watra in wase mofa busi. Ricardo Lucama, Ricardo tak, oh, abu, miyere. Mada Ricardo prase tak wakti. Mire que so ambos kopu ba iwan ambos kopu wante. Dama wakagwe. Ama waka dama dayo uku. Não pasi. Da Ricardo kisere pa be kiswa bos ka Ricardo wan longo no na man. Futeya man grantangi. Ma dira kare gono amano de tufeni. Suma you denki dape sa wakako. No, ko for Ricardo se wakako tege baka. La kotege. Omdat ze mo te brasisa. Te wako for one that you must do ansane. En a one biggie tak im doing and a trobi fa. Want asanda te on sani sang o tape asi en o open asi. En sa o make en kan de grow. Want asanda te apa nudu fu wakaka doro na fasi. Toch brasisa. Da konfo ko la konso en. Iwan libisma fasi. Mala konfo no ko ene egi fasi. Ba iwan libisma fasi. To brasisa. Daarom no te uta brason te smei wakaka tapu ko takauno. Ko te gusani. Sonte na libisma sonta no libisma. En daarom te ten sma e kon te gusani to. You altijd ofen you schreef in a boskopus asposhi tegen you. Omdat zij de solisi, en solisi, moreover 99%, you sabi kaba. You forget die kan dit doen. Maar sabi, oké, en de directas machara torica fesi, oko na you. En furo van brana sisato, sonte wabi konvo. Zij smeri, tranga, iniwa smera kan tegi tak awaka emes merosani. En hoe sap wan sani kane minus tegu nooit asani si. Iniwa konvo, yoka srefi, abismeri. Ono sabi no? Iniwa konvo abismeri. Sonte asmer switi, sonte asmer tingi, lala. Maar ini wang abi egi smeri. Daarom unu sai smeri. Achibuna. Unu sai smeri, unu sa eishi. Eyere. Sonte na horen die yusrefi. En morovuru im horen die yusrefi. Omdat zeide, ik kutaki John, Karen, Peter, Mitchell, de waka strati. Plotseling John yere wan bari. John dra luku. E luku le trawa. E luku goso. John no tak noti. Karen, wasalo taki. Hebben jullie gehoord? Uno yere. Fout am ik dape. En dan ben je op hem of. Omdat die. Mitchell no yere noti. Peter no yere noti. Maar John en Karen. Abi konvo. Zij met de jere.
Je verstaan? In een situatie dat in een pisi dat je tankt hier, kan je tak niet. Later, to dan een trapressie, of to go also of sang, dan kan takatori. Want zo'n, oh, atje was aan jabuera. Zo'n te, asan zou je dat pe, ba dat pe toch? Awan sani sa, awan ogri sani. Das mase, awan konfo voor yoka, kom je kalas besan orgi. Awan konfo voor yoka, sa was mij seni go dua ogri, toch? Maar shideng, toch? En asabi taki, zo'n de carrière. Dat zo'n te, eva yoka of abak, abali sa mexena abakru. Of abakru kan kontap demo voor. Tapkara mo voor je. Want asak, asma yermi, mo nakyo ang klap. Mo sulta ka ano makiere de sa ano makiere mi. Basta, zo'n de adarom to Brazil. Ano ala ting en ala presi. Yaftaki sa yere, sa yeshi, sa yesme. Omdat na pisi sa yere as akovo, iyo praktira akovo para akovo sa kanila tay say. You know sabi. Dami ka bari. Want you na ay kan de fusheng. Ma you ka yere. To? Want abasa bari awan takay takka de gue man takya no for you. Je verstaan. En daarom dat Brazil. Jeres Mary. Toch? En taki. Mooi, maar zo'n ding. Akapoti imama problema. Akopo voor you sajiyu ayesi fu yere. Nanga ai. Nanga noso. Ano alating you like libisma sa abasabi dati. Mus bla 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 taki. Want zo'n te a kovo kan sorry taki. Luku dape. Dat luku. Ishi fevi chimbo ya play football. Inom do notim luku gewoon. They not tak noti. Iwakasa. Bikasi. Den febi boy na bakru. Zo'n te de no machi omdat zo'n te na cover you make you invisible. Dat de no machi you. Maar if you open more voor taki, iklari. If you open more voor kala ase met ina mataki want de bakru o jima keri. De atita yama fa you kom voor no bos schelm you. A konfo tegi fu luku. Ma konfo tegi fu taki. Je verstaan? Na zo'n te a ko taki weli nanga gili. Toch? Ade waka. Alate waka. A plosering Ricardo waka konto. Ricardo ne waka kona ding. Ay snap mo. Lang. Ready luku. Shiri ka nga tuboy. Waka ne say. Nanga wala nga man e baka. E very wana kate gili sashi. Ma gili ne shi ma so wele shi. Dape you mustapi mo fo. You luku ko. On safe sa. Na bigis may sorry tak luku nga sa waka. Luku sa andene. Dai luku ko won later ikang otei gili. Later wel ikang otei gili Isha masa bebe so. Tak gili tak mami no shi. Omdat die abigis mak gili. No jigili ai fu en fushi. Dat do veli wan. Je verstaan Brazil. Daarom dat Brazil. Is je dat pet toch? Voilà, maar la gaven. Maar zo'n tende gaven kan potje een probleem. Teno sapje slati.
Teno sap o team tapi. Ai op team tapi movo en op team tapi noso. Usap de staan si fosi. Ye yere. Mi pa. Of mi ma. Of mi grandma. Mi grandpa. Bronswafu sana mi ai. Tap mi ai. Funo shimoro. Asala de furu. Omdat hij zo'n teen tot op brasisa. De wan say shi. E yere. E smerito. Zo'n teen de konfok de. En make de shi sani fu ome deze op sa. En a deze visa op satu. En zo'n teen e sorry taki. Sa trawan e do. En sa do go do. En dat zei sato. A pikino. A ji sa de fma be do. Zo'n teen tanu de doete. A pikino. Ik kontak oma. Ik heb je zo gezien met een man. Je bent daar gegaan. Die man heeft je een fles gegeven. En je hebt dit gedaan, dat gedaan. Oma look je, wat? Oma tak aan het doen. Aboy tak ja, oma zo heb je gezien. Oma schrik, oma tak. Yung, paboy doe sa basan. Of pabay doe sa basan. Kride koruderi no. Dalalis atje ko tegi amma of papa of grandma abrasani sa upsa. En dat is mag fossi. En dat is nooit mag nooit toe. In Atenisi. De doa logri. O losan de do kibri. Dat de one de picking, de grand picking fusabi. Want de begin sama. Sa de picking disi abi. Of wat manengile abi suma abi. En si alasani. De kobe sore alasani. Omdat de convo. Toch? Had je nou? De convo. Sa a picking disi abi. Toch? Nou een convo. Sa de in een familie. En a convo dat die abi boon sabi. Maar van picking man ik ching. Dan je actie zeide. A convo ne tapu. Asma fu do so wan sana ya pikin. Wan sana do to. De dwa sani ananga kovo, de dwa nanga yoka. Wana a yoka e shito. Mala kovo elen a piki solisi a aife. Elen a yoka aife dat akashi. Justa? En daarom solisi asma datito. Zijn dus maar tap ai. Ala slap tiki na de ai. Absoluut problema. Maar zo lazy. Na convo voeding. Zo'n ten. Nu zijn zo'n wij se extra voor asma sa douane asanati. Daarom met de auto bransisa. Tewe shilibi sama. Da no to. E bari. E waka low. E douala su nonsense. No ba sari. No ba chepoti. Bikasi furuli bisama to bransisa. Dusani sa son ten de na musutu. Dusani na tralibisma konvo fasi. Bikasi olibisma do ala so sa ma konvo fasi to de sanati you know ma tapwan chin ai fudat anomashi anomayere anomataki. En de sabi dat is des mijn gebruik. Toch? Na sabi sa para mes modri baka. Na sabi sa sma goler sabi du of goler pu moro fula le takura tilbisma. E du de sanati. Want you faida pede, toch? You know sap you know safa imus go. Tap asma iPhone oshi. Tap asma yorka funoshi. Je weet dat? Maar isabi, te je doen sani. Toch, te je doen sani, sap in de macht doe. Je doet ook taki alibisma, je pool alibisma. Futaki anomashi. Begin sani. Wanneer me asma brainy, eigenlijk, hè? Omdat na tata ji asma gafo dati, maar je teka gafo ve puro.
Masanati no ne tan voete go. No. En ne tan voete go. Omdat zeiden, anyone say one libisma meki en doe wan trawa e broko. Masana na meki ne broko no. Tot akafu sa asmal adi. Ne gwe adape ete. A kovo dape angasmete. Samus pesa na opo na yorka aibaka. Na opa yorka aibaka na nga waswafu tiki baka. Takbo po. Das mabaka ay bigisi baka. Usito bransisa. Nanatata. To. Jikonvo. Sabi. Fu meki taki so afding. Man shi, man mere, man taki. Je verstaan? En daarom to bransisa. Sabi mo tego tuto. Pardon. Pardon. Dat die nooit je schrijven en taki you want de you no sabi noti want die sabi desma fosito de er zo obia sama zogenaamde obias met taki mi pikin dan sabi noti awan don sa de tak dape mi koto boy no so de tak was nonsense de tak de play de tak chromanti mi koto boy bla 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 dat betekent de tak dat betekent dat je no sab noti bla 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 only no wasma awan pikinenge no wasma awan piki boy of awan piki uma wala mala a piki fana na tata wala mala abisabi no afunu dong. Dalam nooit kobrek awong. Mi kotoboy. Nooit kobrek aword disi. Mi piking. No sabi noti. Mi piking. No. Wala mala abisabi. You can yere. You can smeri. You can taki. So funo. Omdat ze te tak dati to. Mina pikinenge na sabi noti. Arai adat tak mina pikinenge na sabi noti. Akome kom. Fam zon yaso, mine kon, mi dekaba. Wala mana brasa u dekaba, bika 6 wuko agon tapu. Nana tata juice de convo for you, sabi. Nana tata jiu convo. Dat aqui, you abi sabi. Maar de lausani de manipulatie of de sansa de sons ma yeres a través taki, dat er draai recording, draai tape a platenspeler constant het draait sem nonsense. Now you know, het kan sem nonsense over. Het takkie. Maar je don't denk je, boom. If sensu mo ba iti mabere ya bisabi. Ja, dan beginnen het anders zo. Want zo'n te. Ja, wat commenti. Zij piki wiri gevallen. Sa sabi ala wiri. Ja, furu ma de. Furu ma de. Sa sabi wiri gevallen. E was je dat uit is na zo. Zo weer. Maar kan de anders afzijden van awiri. Maar kan de dat awiri zit. En zo kan de awiri zit kan dus. Apuku. Ingi. Ala convo. Sabi. En sabi. Abi wa makti. Ala mala. Ja, trouwens. Ika de opausa akasmerio. Akasmer wan tigre, akasmer wan. Ini wan sana akasmer. Dat na akavo sana na tataji alibisma dati. Na convo emek asma do dati. Ya so maningre of so umas ma de guabusi. No wali stere guabusi de ne mopo kangwa mita solo. Ali de kangwa meti. Eu passe fa. Na convosa abi e chare go mitanga de miti. Lukuto bransisa. A gente dat a tourista meta jaso like frame. That side, if you sap you schrijf it dan you sabi isa you boom in.
If you are een singing man, if you are een timmerman, if you are een misserman, if you are een tekenaar. You sabi. Dat if you have one car for wasani sa you, en dan zou altijd naar wasani sa you lobby do, maar zo'n atje dan branche sa. Zo'n a situatie of zo'n you know sap yourself, you know one of your wakti wants ma push you for do something want do. Ono kwara. Ono waka branche sa, ono waka. If you lobby young, kiris resto, take ine yanto. If you lobby yan, yo yang, en sa yo do. Yo body is resto, wakti vrouwtje of suma voor body to. Yo body. En ina body to. Say sa, you na bor man. Na kawo sa kovo abi, to, achino. Na kawo sa kovo abi, o make you sit akyo. Mina bor man, want te angre kimi me, body da men yang. Dat na you kawo. Dat na op de kawo. Dat na san you kan do, dat na sa akovo e giu. En te a giu im gebruiking, voor taki, tak te a money van odu, ten doen sani, of je buy one also of this dati, je go op een restaurant, je go op een disi, je op een bar, je doe zijn do, na sa ti o make you libi, na fasti sa im libi. If you know a man sa lop wagi, ya masa lob wagi ma de no sab no next over wagi ara. Ma ya masa lob wagi sa me ame ba broko wagi da me no fei a wagi meka teka wagi pisi en put ala so sa ina wagi ala tra machine ala sa amala ta monter. Ma me duele ko hobby. Donc mama asan sa ma sabi. Abu sa ma sabi fudu na me wagi. Ma so te amano sab dati da me go do an hetra zo roko, da tama do roko, da me ka also plan a wagi fe. Mama no sabi tak, hey, na stanis. Mi saba sa yo, te de mi nego do asani si a roko di fe. Yes is obra sida. Te no sap you srekito. Dan yo do sani, yo yera sani, maar yo shenko wulek noti. Maar dat na moro, look who so smart to Poku. Ah, ina go ne. Ina garden. Singi. Ina garden sere. Ina go. Drone nak drone. Ina go. Asan dati na konvo. Na konvo la pe. Na kafo sa asma abi. Ano tak asma go tek aja furus ma sai go tek sa fu singi tu ara sai go tek sango singi ma somsma groko la groko e sosorat asfabi singi nak dorong play guitar trompet mensa pele kafe na de ka sana tuta ji to jako to da go fe na ke ji to akove na ke ji. En dati, son te wili bisma to. Son te wili bisma, uno sap dati, na asan dati. Ya bisma sa lobby ching. Anotak de go mek omen dusu ching, no? Of 20,000 ching of sa. No. De lobby ching, lob luku ching, lob planga ching, dat na wakafo sa na tata jeng, de konvo, asmalati to. Asmalati a roko fe. Mus roko nanga tinengere. Soliciësi de tron lekra. De opperkleuters hoe de opper opslag pedes met jare chingo na kras. Asmalati in alateje e danga tinengere. Hoe ja torido. Maar zo'n ding, ik kwam niet echt op Brazil. Willy bisma to. Une gebruik sana tata juno. We gebruik trasani sa eju bon edati. Bon edati. Is zeide. We gaan doen sani san uno mandu.
Maar we gaan leren voor doen. Maar wat was dat? We gaan leren voor doen. In plaats hoe doe dat? We doen trasani. Trasani. En daar zijn contra dat bij alibi trangayara. Bamina so te weta mamina wangwa rokara mi we fa roko. Ala so sani. Omdat aroko say do ala roko natin do. Ala mate tim opo yesu kuv no gwa roko. So te siki beitu. Iwasta. En dan je acties revito. Sana san disi. Iwasta. Maar je acties retakyo. Sami kan do. Komi go luku in. Sami kan do. Boom. En ja furu chining. To. A jeugd voet dit toch. En dan weet je de wans. Zo merk je de laatste versie. Trouwens, hij studeert. Sanisan. De lobby. Maar de go om dat tika de want trouwens tegen annonces. De go do to. En kan de amatieve over this day dat I could go de wakapacito. E wakapaka trouwens. De kan dat die de wansa e wakabakas waar de followers wekalen. Anyway. Maar Bransisa. If you daarom met goed toch. Altijd waka you passi. No problem waka wan trouwens passi. You kan luko a passi sas mij waka. Maar imsap tu a passi dat in asma passi. Maar no mi passi. Maar sonte asma passi dat kan ik overheid anga you passi. Want sonte de denki sa asma da abi. Akan des yabi chizo a denki dat tu. Maar in elkaar teka 100% denki fasma charen ko intap. You passi yo kis problem. Yo kis problem. Yo kis problem direct yo kis problem. Omdat zeide ano you sani. Ano you sani. Wis asma 13% in sa je do. Maar ano you passi you no mag go tap a passi dati. You set you egi passi para sisa. En daarom zullen je zien je trouwens een struggle voor do. Zij de wan do voor wat tap de passi. Maar la tentare de go tap de passi de guanga baka. In plaats de gua fesi de guanga baka na leki. Akovo je waka tapa danto. Je waka a passi de reg je waka. Maar dan nou a passi a passeita. Proste jere. Waka rex. Men go rex steeds na tata go waka rex. Yo luko so. I waka rex steeds. Bamba i waka rex steeds to. Wagi missing nakil. Nataka wagi nakil. Wagi missing nakil. You know. No? Para mensen met elkaar agenda bieden. You know. Het tak sang. Jongen, ben gaan we tak met kiri. Maar je vergeet die dat 5 of 10 minuten geleden. Hier was ding. Zei taki wakarex. Gokotrex. Maar je wakarex trekt in een precies dat. Dat sang aan je. No, you tante kayu. A COVID tijd aqui, no tek not na tante ana chawa san kono tek not fi ano. I tante waka ko a chawa preti nyanki, I teki biginya. Igwa also walus bere. Walus bere naki ome deilanga. Dan no yos doen tak jong. San. Asten di jong. Etemi sani yon. Mi ko ache no. No, im acha steng. En im ko sabi sumana steng. Sana steng. Pe aste mopoto. Wanti. You know, kan wala wan sani achi wan sani na sap sumane. Na sap sani. Im aksi toch. Im goed op onderzoek tak. Sumana you. Pe you mopo. Wan luku no. Isa basan to bransi sa sami lobito. Kom tik disi. Bremi. E waka straat, e waka gawe. Dan. Bam. Want daar moet stoppen. Meneer, hoe gaat het met u? Het gaat.
Dat breng me doe dame. Dat dame taki. Ik ben wat komen kopen. Wat bent u komen kopen? Breng me taki. Ik ben een soft komen kopen. Dat breng me doe dame. Maar wie ben je? Dame, ik ben je buurvrouw toch? Nee, aan de volgende straat is je altijd. Breng me tak. Oh, oké. Ik zie je dan. Prettige dag verder. Is je toch? Sabi wat tegen no? Bremi, toch? Ano siya ko vofe, maar je ko veta ken. Maar no achi wat alibisma, aksak alibisma, pe. Sumana eng. Dat bremi wak akko bremi tekanye, dat bremi mus aksak kontak sumana yo. Maar no, tenego aksi, bremi na aksi. Permes dong. Oh, sana takama menos absane ara. Di basara, koluku sa. Maar hoe is het met dat toch? Omdat zij de Yune Shalibisma, in een mekentro, in een mekisre druk. No, je moet mekje druk wat iemand sap sumaning. Iemand sap zo te zeggen op een massaal passé. En iemand sap fanning. Want ano later, na abigisma is over kan je tak, hey, bremi. Mi be actie zo toch, waka. Bremi tak, sumana yo. Abigisma tak, ino sap sumaning. Amet sorry passi a mi dititi a mi te a moni van mi charges ko te yo do so a mi dape epi. Bremi do kutak. Oh. Mi no be sabi ara. No ibe sa persis me play don. Ibe sabi. Maar in be ibe de nonchalant in bo sabi. Ibe sta in be hati ede om dat zijde Yune sha konko. Den spam. Maar on libispa e kono. En je blabla libisma, aksa libisma sumana eng. Je was op sumana libisma. Here no branches are. Wat te was aan het batu. No shi na bribi. Shi na bribi tu. Je verstaan. Daarom, wis une shi. Maar u kan jere, u kan smeri. Abe te bribi era. Ano te yu shi de o bribi. Want zo te yu shi da kan alatika ba. Te yu shi kaba da son ta alatika ba bikasi. O me lazy akovo and make you yere. O me lazy akovo for you and make you smery. And make you taki. Maar in een brief taki. Nou een bigisema. Of zo'n ten zo'n taki taka duivel of dit taki. Of zo'n ten nou ogrisa. No. Te yere wansan en nak na feshudoro bam bam bam. Im go luko. En if no shino asma. If sabi taki. Ei mi yere. Te lazy te yere. Ten pigidak ai. Say wani. Mi yere. I was dan. Want dape. Na sansan dape voor hogri. As sabita ki yering. E voor abun. As sabita ki yering. Na nou. O ko wan trafas baka kayu. I was dan. Want nou. As sabita ki. Mi asi e yeremi. En mi sabo pa posuko. A yerak mi doro. I was dan maar dat. Omdat alanaki a betekenis. Maar alanaki. Anoboom. Maar toch in piki. Meki even ogri. Mek asabi tak mi da ai. Dus dan belangrijk. Adilo to toch belangrijk. Sabi to. Taki. You must sabi. Sumana you. You must loop you schrevi. You brasa you schrevi. En you sabi te. Convo voor you. E wakakon. E takanga you. En te je smeri. Want you sabi. If you sab ilon to toch. En je sab you stin toch. Dat you sabi tak en mi stin nak so. En if me do so. Mi gwen mi lop doek regelmatig zoals ni. En zomaar awansani desa en make me do that thing. En luko altijd fa apisi dat e wakako. Fa yes don, sa je denki. Want ina denki, ina vas fa je waka, in vas fa je wakatu, ina vas fa je taki,
you sa precies dat, luku teme taki, maar dat solis teme taki, met draai mi tongo aan fasi, en met singi solisi teme taki, maar gewoon zo teme taki, met tak gewoon zo. Maar solisi na so met taki, en teme taki, na teken de convo of was ma ko akimam, op temi de probleem, dan me bigi ta contrafasi. Wat alle de staan dat op Brazil zo met kaart kon doen, musu luku de staan dit fini. Na oteme takso, na oteme shi, en na oteme smeri. Soort situatie heeft sa in a pisi dati, in a teng dati. Dat zo yo sabi taki, na so ansani. Oteme yera steng, say takani. En familiering, pemi de. Otemi ste kontranga. Otemi ede kon bigi. Otemi me kis kepafela ko patasarati. Saif sa ayuru dati. Dan wasabi tak, wacht na tet soto taki. Of dat temi tanga soasma, kaya temi tanga mi mami, grandpa, mi omo, mi tante, om temi tanga famiri, dan dis eipsa. Dat wan taki, wansani, ina famiri, no debung, adire a konfe waka kontaki. Maar a familie no sabi dati, maar mi sabi om dati, mi sabi misrevi. Wist Brazil. En daarom to Brazil, asa mooi, taki, te yu man go om, boon nanga yu konvo. Omdat zeiden, furu leisito, ayo kade. Moro furu ayor taki. En dat yu sabi faye taki. Dat te wan konvo voor je waka konvo taki. You can make a verschil. Is kan een verschil direct. Direct. I fesi e change, i aye change kande, i no se change kande, awa aneta kai change. Makade ye bigi. En na alle dat nog een paar verschijnsel die komen voor wakako. Trouwens, ik zeg het de doe zo, de takida. En isolatie kosmara, maar hij gosang anu, maar sakhe anu gagrom, de doe dat. Trouwens, figure futu. Alla de sanesi. Why do sabi? Na te you sabi suma na you. Want you is sabi slepi kaba, maar no saba trapisi atrak de bikasi, wili bisma abi yoka abi konfo. To? You saba yor kafasi, maar no saba konfo fasi. Dan leer in koleer na konfo. Ayoka you mus koleer sabi fa a konfo de. Mita tego furu. Maar dena you van je passen toe. Im luku boom na je schreven. Luku boom na je schreven sa je doe dagelijks. Die nanganeti. Dat je sap je schreven. Je tak amu. Ano moeilijk. Pai kan zo de luku dat ai. Asbari deso ya deso so andi bis masal yo. Maar fijn als je abra je bij tak abra wat trouwen. Is het toch? Want libis maar we robber, we op tak abra trouwen. Ai innocent. Innocent bij die ken no so. Dat is wel plan je wiri. Ik kras even sai. Innocent. Ai. Luko gwa strati da luko na yuru fe gwa strati era. Menos aba yuru tak ko fia kola yu. Isa sa to Brazil sa tao. Willy Bisba. Kay contact smasani. Eerste plaats. Wat ino bata ka ba isrefi. Brazil sa. Dit beda proba ako for da wisari. Today we tak abra des masa yere. Zij shi. Zij smeri brada. En furu man dure sanati. Maar uno sabi dat we dure sanati. En une luku no srefi fu sabi apisitori dati.
En dido, me hopen en mi sabi a program disi, o poto furuta passi, fuko sabo slevi, en braso slevi, en lobu slevi, brasisa. Kom je bij les maar apeta voor Facebook, YouTube, ori. Les speki aan Sakafasi, ga ik met beginnen Orlando, Steinbach, ori dat pena in België, Aborman. Les speki bradakino, titi, grantangi, knapi knak. Dat na kern, dat we ini. Kol ke was kipen hebben, sapep. Bradakino, entity, les speki grania Sakafasi, odi kern, amalo, yeah. Karen de na amalo nanga de pikive Olivia nanga oh boy Olivia anga mi fogita trane baka. No. Welkom. Mga evita class kofitane ba. Rafinos CDWK minus Wall Star Born minus sa na last name. Maar elke bal Divine Odi in Amsterdam, vanuit Amsterdam. Robbie Magister Odi uit Tatakonde. Letitia Gorek Odi. Orlando Fries Odi. Tangi. Lotto Today Odi. Nee, ik zit in New Jersey. Florentine Bernstein Odi. Jim Lawrence Odi na Tatakonde. Harold Baumgart Odi. August Favorus Odi. Trace Seydorf Odi. Dankjewel. Melvin Cyril Odi. Thank you, Pepper Blue. Tangi. Mimi Bent Odi. MPK. Mildred van Genderen Odi. Willy Duizer Odi. Hot Dance Leibland Dapena Israna Kondre. Dankjewel. Diana Sibilio Odi. Cynthia Garden Odi uit Tatakondre. Sandra Wijnaldum Odi. Philips Odi dapena Israna Kondre. Wotaki later. Sheila Klaas Odi. En mina pada Srivi. Ja, ook dat later. Melan van de moeder dat is wel met vader en Mitchell Odi. Sonja Boerstam Odi. Sheila Klaas Odi. Nesta King Odi. Sisa Fabio Dapel Speki Grana Sakafasi. Elin Brainard Odi. Dankjewel. Gerda Afilo Odi. Dankjewel, Missy Diamanti, Anna Odi. Dankjewel, ze zijn gemaakt dit zijn gemaakt door Gilly. Something about is the begin van het programma. Het telefoonnummer D. If you want to make it ding, je zit in Nederland, in Rotterdam, kan je ze bestellen van Gilly. Ja, Regilio White Time. Odi, na bradi zijn met de ketting. Sana Uma Odi. Prekos Lager Odi. Menda Kalimo Odi. Respecti. Estelita Young Fat Odi. Mela kono bermuda dapat Odi dapat Iswala Kondre. Wenboli Odi. Mr. Croyd Odi. Goedje van MJ Croyd. Respecti brada langaw nataki. Maureen Silvana Odi. Dankjewel. Grantangi. Fabian Aside Odi. Caroline Rupchan Odi dapat na in Kauna. Met moeder Feira en Cindy en Glenn Feira met vrouw Masha Odi dapat en meisje vinden baka yo brother Glenn. Sharon, emi abebung Odi dapat na ini Sana Kondre. Sanachap Odi. Hakon. Waktu pada mem. Hakon Rainil Islam. Amarisina dena Aruba Rainil. Regina Water Odi Kuneti. Mundo Weetje Rotterdam brana bradisi. Mundo Weetje. En na enkel Gilly.
En u kan vinden op WhatsApp. En een telefoonnummer voor WhatsApp, telefoonnummer helemaal de kitty. En die in Rotterdam, maar u kan bestellen kitty heel goedkoop. Nee, oké, ja, heel goedkoop. Maar de kitty is special kitty. Kitty kralen, hè? Hoe zie je? Alle klaar zijn we Shimsa met weer brada, naar brada Gilly, uit Rotterdam. En if u bestel, u kan contact me of ik kan me contact naar een schrijven daar. En kan takauno. Ja, Johnny John dapper in Arnhem, odi. Johnny, you want dingen peper watra? No, you want dingen kasiri? Nanga, fade kare, nanga, exikuku. In say what? Itaka exikuku, itaka kasiri, maar say not give me the telephone. Dan kan me kan give me prisiri too. Maar helemaal odi. Charles Bolly, odi. Yo, dat gewoon met ferie, dat we halen gewoon. In die zo wel naar dem, odi. Dat zou je zien, Leoba. Is een kwama, odi. Wat is zegt, klopt, helemaal, ik zou niet. Maar mijn cover, ik wel, dat is heel goed. Ja. Mooi tori. Orlando Fries, odi. True, zei ik ja. Maar ook Firi, true. Ja, dat true, brada. Look convo. Na gave sa convo abiton. Na gave dat de gave sa de convo abi. Toch, libisma. Want zo libisma kan, maar series ching, kan 4 pe wan siki deka, pura siki, anga e anon. JB stand up en asena konje, odi, brada, Fabio, alasan sweetie. Say daarop, odi, brada, ik heb een gouden armband, boei. Ik droomde van een Creoolse vrouw en die vroeg of ik die armband nog om heb. Een Ierse man keek me aan, die armband heb ik al jarenlang. Brakino, ik heb een gouden armband. Boei. Ik droomde van een Creoolse vrouw en die vroeg of ik die armband nog heb. Een Ierse man keek me aan, die armband heb ik al jarenlang. Maar sa begint mijn actie toch. If je weer een armband, dat is een probleem. If je weer, want daarom mijn actie toch, voor actie. If je een armband, if me verstaan hoe zij actie dat, ja. En wat Inge Mano keek mij aan, die armband heb ik al jaren. Nou, een vrouw, Creoolse vrouw, aan Inge. Nou, zo'n tijd, ik wil lukusa Inge zo'n tijd actie toe, want zo'n tijd, aan Inge lukusa een product toe. Want zo'n tijd hebben we de maar in een weer product. En daarom de ik kom voor actie dat if je een armband hebt. Maar dan, ja. Demi Eros, odi. Marceline Leita, odi. Sandra Lapay, odi. Kleine, wat is het? Kleine GMG. Dat betekent, wacht even. Ik verstaan, Sanja, so ja, ik verstaan niet. Goed, dit is, ik verstaan. Albert Pinas, odi. Ivan Fibers, odi, na tata konjai. En Julie Breiveld, odi. Melan van der Weer, odi. Eric, is het Markiet, odi. John Held, odi. Albert Pinas, odi. Brakino, ik droomde dat ik met een baby ging praten en die baby sprak weer tot me. Wat kan het zijn? Brada, baby na bakru, dat betekent jou een bakru, mobofu. Mama zei of papa zei, mi no sabi. Ah, no sabi, mi no sabi. Maar bakru disi, na een bakru, na een familie. Na een bakru sa waka kuna familie, hopelijk, awaka kuna familie, anawaka kuna familie. Goteke, mi no sabi, so siamo po, mi no sabi. Diti no sabi. Waf locatori disi brada, you want body, you want the day disi ano tidem. Zondag is een rustdag voor mij. Tamara Munde. Ja, je want kari dat wat takamatori disi. Maar niet beter takamatori, want traktori is maar kan de laboratori disi toe. Maar in ieder geval, nou kovo, een bakru, ade, daarom you see. Maar
abakuru takai imsaf sabakuru tegi. En arti sabakuru wane. Want als je abakuru betakan aan je, dat want taki imsaf sabakuru taki. En dat wil zeggen, je moet zo, je doet aan kan dem. San abakuru jua opdracht voor druk kan de in het ding. Masha het vest odi. Hij zegt. De Jan, no, Chanak Nikoya odi. Respecti. Rashif Yubitana odi. Auka Colon odi. Is het? Famole Granda odi. Als iemand zelf niet wil zien, wat moet je dan doen? Je know maar doen niks. If you know what you know maar doen niks. Want ik kom voor elkaar gaan voor dat toch? En je know maar tapas voor dat. Sana na dat je know maar voor. Je gaat zien. Je know maar doen het. We zien tapi ai, ik kom voor make you see. Want ik kan tapi ai, ik kom voor make you see toch? Nou leki zo aan voor een openlijk. Maar terwijl go sribi a convecharo go mekushisani. No, wasi fushito. Maar zo van funu, uka waka kuna strati da uka shi. Uka yere, uka smere, uka taki. Ja, validation odi. Demaros odi. Grantani Demi Eros odi obla. Ramona Maisini odi. Graag gedaan, ja. Shaila Gita odi. En Demi Rose vanuit Den Haag. Hij had me vergeten voor dat team. Zonnetje. Masrachino, soms zie ik ook veel in mijn gezicht. Dat het begint te vervelen, is het een comfort die aanwezig is. Nou, if je figi vesi, maar je verite figi vesi, nou zo'n test, de chip palm, ja. De chip palm, dan je figi vesi aan je, de tak ai, odi mi bigis maar, if you daar loont to true. If we cover daar loont to true, we beginnen spiki vasi segment de gune. Dan cover seki de soji, en de tijd dat ki even sami actie van de true segment de so, if we de so segment de so. Dan so je sabi sanai. So. Ricardo Bouwgaard, odi. Dit is nieuw. Kleine 3K GMC, odi. Brakino, kan ik eens vragen? Ja, graag. Zeile Kitty. Is er een overgoud en papiergeld een goed teken? No. Zo'n tijd toch. Tijdre abragout. Ano zo'n tijd zo. Meestal van tijdre abragout is teleurstelling. Te dranga papira money, toch? In drain. A convo e corio. In teia convo, tak inowashi de rossoi disi. In teia plane. Want inowashi money in drain, dat te wiki a money no de. Ano so? De teia direct na rossoi anom so de zati. If I want sorry money of one G money, I'm G in cream that it can fena money of once my language, I can take it on the camera. Maar dan zullen iedereen. En go to dat tegenstelling. Ja. Mel Veldhuizen, odi, Rinja Seydag, Peroti, familie Fafiu Dapena in Rotterdam, odi, Giovanni, Fient, appoint me Dapena in Amerika toe. Ervianio, Wachter, odi. Ervano Wachter, odi van de Jersey, sang Itala Jersey. Mate Grando, odi. King, odi, Masrachino, wat betekent deze room? 2 onbekenden in zwart op een familiefeest, terwijl een van die onbekenden met gebakken ei en met rijst op een witte bord aanbiedt. Hij zou niet eruit eten. Kapa familie, dat toesma in Blaga. One ding, een gebakken ei met rijst op een witte bord aanbiedt. Hij zou niet eruit eten. Look around.
je tol sai si rapeto. Dat betekent in een familie. Want jugu de en a jugu to san de dan konfo sang no mag nyang alesi. En a ene so konfo fodu. Maar zo voldoening en sana probleem na in een familie. Sana probleem sa afodu echa in een familie. Gusta? Maar na tu problema de. Awan puang meke bekend sumana eng. Maar trouwens meke bekend en sele bekend ete. Gusta? Dat is een probleem. Tu probleem in een familie. Mereka na masih suma so family bede so foi face bede fu masih off passé suma bede moro tapa face so suma you can tapa face fu ma off passé one thing Ayla Haggard odi of Haggard odi Ricardo Baukat in a drum we may race met een carry cap aan tappelen maar ik zie een grote zwarte meer. En het eten en lopen en ik twijfel gelijk om te eten. Nou, dat je sabi dat je pardon, in de magna alesi. Je verstaan? En dat je gewoon blaka sani in alesi. Kan de sonte in a moxie va pardon, van de kare. Na fodu, want trap sani de want dat probleem de moxie kan eng. Je verstaan? Omdat voor het probleem de kan de, dan je het een probleem staan. Ankra in zeven voor de toe. Staan de twee problemen en wat kan je schrijven? Ja, sasa odi. Even snel, odi, waarom komt wie tip saka? Mi ai duro. Nou, te a convo body, hè? Dat sakagwe. Altijd tek palm. Tek palm, pigi fesi, pigi ede, pigi anu, pigi foto. Omdat ze te a convo saka, en dan sakagwe helemaal. Dan te je tek a palm, en alasan sa met tegen je, dat te a convo, en tek ala hebi sa kanye, chagwe. Maar zo'n ten hebi ei tang, ano hebi, maar a hebi fasi fa ko de sansa waka kona itapo so de san datem de ne gwe SSC dat het een tijdje maar if you palm en doe sami taxonet dat de gwe SSC no snel ga er bon gaan en toevallig nu nog een dame om op bezoek te komen bra Ricardo wotake non tide mama bel you Tamara of tani kami wa mes call Tamara Tamara munde ina netjurun no ano iTunes man bij Tiuso ego strip lati kami mooi lati oké e mi no pikino span la mobile bakam Winston Johan odi maar erg genoeg ik droomde dat ik bier rondom mijn ouderlijke huis spreekde en zag ik mijn moeder en ze zei oh je wil mij baden. Hey, maar nu ligt ze in het ziekenhuis. Oh, wow. Wow. Even, hè. Maar ik wil dat ik hier rondom mijn... en zag ik mijn moeder en ze is... Look it up, bra. Saiu shida peto. One problema de. You understand? And you I throw a beer loan to you also. You understand? Now, ouderlijke is voor je. Dat one taki. To. Amma saiu shida peto. Ano yuma? No. Same shida peto. Unu afrontu na bigismas sande tapa presida pe. And yuma. Tipo, Yuma Sabatori. Yuma Sabatori sapsa. Toch? Want sani san de, bende en san de. Zou musu bedu, uno do. Ako ve kotak, oh no you was me to. Want bla bla bla. Jij tegen dat, oh was mas me no.
Because sa ne danga no de da no wan kono. Maar vast wel we ko, ano so waka ko. Igosta. Dido. Waka go aksima. Sa ne tapa prati. En samus vudu. Igosta. Wa mino go teita ki go. Da go duso. Pe asali si. Na asali ano no asali sa no asali ka ai de. Maar Dora Monchino, dat we super vlono. Ik was daar. Want na boskopu abigisma van presi chakonyo. Ik was daar. Maar abigisma kolek yuma, maar no yuma lape. Ik was daar. Dus ik heb me baka, if you ask me ask me, se van boskopu gini tamara, na sonte okakude tamara maar hoor ik mensen jullie allemaal, Balanasisa, kom dan mensen, Balanasisa, Usafabi die naar directeur Solesi, en in de laatste paar dagen, met dat termine tak leren, piki mino ghost revita, mi gota WhatsApp maar, berichten dat ons en konji mino fasi, ik was dan, en mi denk het idee op later zo, mino sabsa, afro mi aplannen aan mi, maar ik denk op een plan wat ik doe aan nodig, dan ga ik misschien niet aan mijn telefoon kan deel, maar ik denk je de vroeger, want dat was mijn gaar. Maar in elk geval, mo pick up baka pe mi libi, sa mi no do, oké? Maar mi no beloof dat ik mo do so. Maar sena bore ko Jimmy, amoro fini patori Jimmy, da ukatakia, Derek Ramsaran odi. Kleine 3K, Jamesy, Brachino, wanneer ik slaap, iets kan bij mijn lichaam en soms probeer ik wakker te worden en op een gegeven moment word ik wakker. No. Als ik kan de ini wasan, because is even you, wak over ik plan je, of wak over suko aandacht, oké? Saya voor doet hoor, posigo triwi, en takba, mi bigisma, mi sap je wakako, mam no sap sumana je. Respecti fasi, so mi sumana je. Ang ala speaking ang saka fasi. And so say you mo po, that mi wasabi. Dat pim takere po sa isa, ya? Manawa, kung fu yo ay waka na ngayon. Eko play nga. Ay sorry si eko play. Omdat kande ay poti ba fasi fu sa okong in de toekomst. Ja? Een kopen toonde mij een kistje met gouden sieraden, een ring met een felgroene steen en een ingehoop met groen ogen. Welke inge is dat? Lokono. Wakovo, wakako sorry wakisi met gouden sieraden. Toch? Zei dat ik sorry dati. Dat ik sorry groene steen, inge ede disi dati. E wat konvo to, wat make you weer wat to, ono kan wa kisi na nga goat salt ni. Ano trobi fa, ono kan wa kisi. Yo shene ano. Ono tak luko jaso akisi. Da luko sa. Yo luko. Yo shi ishe, leksa ishi disi dati. Te wan konvo wa make you weer wan sanje, buy wan sanje. Yo shene ano. Ono kanga watsani. Datu wataki. Na bigis marisi. Te sorry de sanisi. Im luku boy fa no kore korio. Omdat zei de toch, I do that thing. Because I can nothing. Yune bribi sa ete you so lisi. Na no de safe sa. Toch? Akara e korio. Adida de rishi, you don't do nothing. You don't do nothing. Nobody that in by so. You know? Yeah? Abu, eminence absolute confident. We know what they that can discover and that comfort. No. Ricardo Baumgart, Odi. Ik moet je nog bellen, maar er staat in een luko. Oh, yeah.
Trawiki. Awiki seko. Wat tak ja, Ricardo. Beste Johan, oh die meneer Kino. Als je droomt dat je vader boos op je en achter me aanrent om mij te slaan. Jupa, jupa nou konvo. En dan konvo nou anakje. Omdat je long, toch? Had je nou? Omdat je long, dat je ziet dat awa nakje. Want, if you snap het toch, dan moet je zeggen dat toch. Was zo'n ding, jupa, nou konvo je. En meestal van, jupa, na festival. In konvo. Je verstaan? En zo'n soort die tak awan nakje van wat ne anu fu nakje. Dat wan taki ja frontis refi. En dan echt awan nakje. Awa opi ayi. Want in archi. Hoe weet je die ontevreden met je is omdat je niet luistert of niet doet wat je moet doen. Zo nasani. Nou, dat apa via zo dat in het dus hij iemand doet dan dan oji van voor maar solutie en sorry zo o sorry travasi maar le fresh you la pe no confo na festival then me overhaul model make me see thing in me but come and me screek me run pe Zij me over grootmoeder met me, she in me badkamer en me streekie. Nou, ane over grootmoeder je shirape. Serieusly, want die na convo, sa dwasane van een convo, sa dwasane pito, ko in je badkamer, dat je streekie. Dat wordt dat je aan een bonsane. Serieusly, aan het a over grootmoeder nou ook niet zijn, maar sa kosores levi. No danga bun praxeri. Je verstaan? En asanati, dia kom ik je skreki, dat wan taki, wan sano debu, en hij ede, abon sot atibron kande, dido adurati, wat, if no konvo san da rostu, nooit odu so ansane. Ono mek je skreki. Maar die a mek je skreki, dat wan taki, ine a konvo to, a bigis maka de wan yorkatu akade wan konfoto to e ate bron en anatrobi moro seisa da konsoe da kloku mi deja en mi kan de ala sei anatrobi peyude dat wan takito a bigis ma dape san de na ngayu en you sabi dat adanga you wan pisikaba so ten absolese kare wan trafasi of zo'n tijd bata pu ede, maar je no be sabi dat na zo'n bigisma. En als zo ik grandma, man, je grandma, wat is dat per? Wat is dat per? Je verstaan? Nog een drone. Een mooie doglafro in witte, mooie jurk. Zien dansen en vrolijk doen op die dansvloer tussen mensen. De danszaal was donker toen ze me zag. Abraza me, ben breedte voor chimie. Nog een droom. Een mooie opdoglavrouw in witte mooie jurk. Ze dansen en vrolijk doen. Bla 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 bla. Op de dansvloer tussen mensen die dansen. De zaal was donker toen ze me zag. Abraza me. Nou, eerlijk gezegd. Asma weer weti, asma chiu, asma compra van je. Minder dat je nee. En zo beter af jou, familie, zo. Gewoon zo asma chi asma breti. Minder dat je rabos kopodisi. Je weet dat, minder dat je. Maar ik know, midring wang bigi mang wasimi nanga wang groen watra. Maar a bigi ma belukumi gewoon ma ano tak next. Oké. Nou, sa passar a peto. Na konfo, washu, na tontaki, you na do nothing. Je verstaan? En het bestaat in beluku sama beweren kasap sot konfo nem. Maar ama washu en teresa tesa, dat tontaki ama busro you. Ama serka you
You understand? Nanga wiri sa washu. Say that washu, ano piki you, ano tegi noti, ma asapu say de. Dat was a bit, dat kwam takito, ati bunto. You know must make his matre wat dat suma itapo. Want if you make his matre wat dat, if you make his matre wat dat itapo, ika kis problema. And diro, if you want wasi, piki you egi wiri, of buy you egi wiri that I wash you. Wash is ready. But ako ve sorit ba, dat instead I wash you. You understand? En dat team put hij edit. Bransisa, dit was weer een programma Akovo na Wisani. Ik ben iemand anders kinofian, obia man kinofian, kanta se obia titi neneng. Met aku grantangi angalali speki fasi du kontide de bigis macharu kontide fu aja programma Akovo na Wisani. En met jung grani tena tata. En met agi wan boensonde tide vandaag is 18 augustus 2024. En met Shumbaka tra wiki sonde na program Akovo na Wisani. Bransisa, odio do.